Coba saya ditai kisah sejarah lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya. Mega pabbelle. Banyak yang tidak percaya. Makkedai Muhammad, eppau seddi ada-ada, nalain-lain. Nasaba magai? Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dia dikenal sejak lahir, dia adalah seorang ummi. Aga diasengnge ummi? Tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Tetapi tiba-tiba dia mampu membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bacaan-bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah mengungguli dari keunggulan atau kemampuan dari bangsa Arab. Nasaba maga iyaro Ara'e, wettunna Nabitta dipaturung, jangan kita bayangkan adalah orang Arab jahiliyah, degaga naisseng. Tidak, tidak seperti itu makna dari jahiliyah. Justru bangsa Arab itu adalah bangsa yang memiliki kemampuan berbahasa yang sangat-sangat tinggi. Atau biasa diistilahkan mereka memiliki kesusastraan Arab yang sangat tinggi. Narekko mabbicarawi Ara'e, Pak, dia mampu mempengaruhi satu kaum sehingga satu kaum itu bergerak untuk melakukan peperangan. Coba bayangkan, dengan gaya bahasanya, dengan retorika bahasanya. Sehingga apa yang terjadi? Engka diasengnge Al-Walid ibnul Mughirah. Maka tosi Al-Walid ibnul Mughirah, seorang sastrawan Arab yang paling pintar. Dena gaga to paling macca diasengnge sastra Arab wettuero sangadinna diasengnge Al-Walid ibnul Mughirah. Dia pernah bertanya kepada Abu Jahal, "Wahai Abu Jahal, engka mopa naseng to macca na iya yang paling tinggi kemampuannya dalam bidang sastra?" Namo naseng ucapan-ucapan para dukun yang mengambil dari para setan, wisseng to naseng. Ya. Kenapa dia bertanya seperti ini? Karena Al-Walid ibnul Mughirah terpesona dengan bahasa Al-Quran yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Purai diruntu iye Al-Walid ibnul Mughirah, narekko narapi wenni, lokka maccalinge di bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba mangajiwi Nabitta narekko wenniwi. Pernah satu ketika dia didapatkan dan dia ditanya, "Apa yang kamu dengarkan, wahai Al-Walid ibnul Mughirah?" Aga naseng muangkalinga pole di Nabitta? Kenapa begitu engkau terpesona dengan mendengarkan Al-Quran? Apa jawaban Al-Walid ibnul Mughirah? Wangkalinga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam nabaca aya'e, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Haza laisa min kalamil jinni wa haza laisa min kalamil ins." Ye, laisa min kalamil bashar. Iya naseng iyede, tania naseng bahasana bangsa jingnge. Tania to naseng bahasana naseng bahasa tauwe. Wisseng maneng naseng. Degaga naseng pada-padanna iye. Wa inna lahu lahalawah. Sesungguhnya bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Nabi memiliki kemanisan. Macenning iye tu akorangnge, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sadaqallahul azim wa ballaghahu rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Yang saya hormati alena Petta Camat atau yang mewakili, Yang saya hormati Ibu Lurah Bukaka beserta jajarannya yang sempat hadir. Yang saya hormati alena Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tanete Riattang beserta rombongan. Yang saya hormati Bapak Babinsa, yang saya hormati alena tomatoa malebbita Imam Kelurahan, yang saya hormati para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, ibu-ibu, tokoh-tokoh perempuan, para guru, ya, guru mengaji, dan para hadirin dan hadirat yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiada kata yang paling indah kita ucapkan di hari ini kecuali mengucapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan kehendak-Nya, dengan kekuasaan-Nya, alhamdulillah, kita berkumpul di masjid yang mubarakah ini, tentu dengan satu niat, dengan satu harapan yang mungkin selalu dinanti-nantikan oleh para pengurus masjid, ya, yang telah memfasilitasi sehingga acara ini bisa berlangsung dan kita bisa bertatap muka. Artinya, setiap pertemuan kita itu, insya Allah, ada hikmah, ada berkah yang Allah turunkan kepada kita semua. Ada satu ungkapan ulama yang mengatakan, "Al-jama'atu barakah." Na iya desengnge akkumpulu-kumpulukeng, kita berkumpul dalam satu kebaikan, maka di situ ada berkah. Aga desengnge barakka? Ya, makkedai anre gurutta, iya desengnge barakka, ziyadatul khairi alal khair. Tattambana seddi deceng lo ri decengnge yang lain. Jadi tungke-tungke engka deceng dipigau, situli mattambai, mattambai decenna. Ya, alhamdulillah. Makkotoparo salawa nennia pappassalama masse lo ri Nabikke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa menjadi uswatun hasanah bagi kita semua. Akkacuereng madeceng lo ri Nabitta, baik dari sisi ucapan-ucapan beliau, tingkah laku beliau, takrir beliau, persetujuan beliau, semuanya menjadi uswatun hasanah bagi kita. Akkacuereng maneng lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekkogi carana supaya menjadi uswah, maka kita tidak henti-hentinya maggurui. Kita belajar apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada harapan kita kecuali hanya semata-mata agar kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato salama ri lino, nennia to salama to matti ri ahera. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, iyaro biasa wita narekko mammaulika, tasseddi masiji, tasseddi onrong, ya, semuanya cara memfasilitasinya, mengelola acara itu berbeda-beda. Wita yesse dipammula dengan bunga. Alhamdulillah. Iya, seddi to anu iye. Seddi to model yang bagus menurut saya. Pak biasa tongka uruntu konro, onrong laing, wah, purani mammauli degaga. Sijemmuni. Alhamdulillah. Di masijitta iye di Tallumae, seddi to model wita magello iye. Iya, diawali dengan bunga. Apa artinya bunga, Pak? Simbol bunga adalah simbol keindahan. Degaga to cecce desengngi bunga. Simbol bunga adalah simbol kasih sayang. Iya, iga pasiruntuki konye adalah simbol bunga, nasaba engka bunga-bungana yang menarik perhatian. Kenapa ada bunga di peringatan Maulid Nabi? Justru di peringatan Mi'raj tidak kita temukan bunga. Ada satu pendapat yang pernah saya dengarkan, makkeda iyaro bungae bukan hanya simbol kegembiraan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi pemaknaan bunga juga diambil dari bulan lahirnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu bulan Rabiul Awal. Aga desengnge Rabi dalam bahasa Arab? Artinya bulan yang sementara bersemi. Iya. Para jamaah, para hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inilah salah satu makna bunga. Dalam bahasa Arab itu rabi, artinya bersemi, bertunas, artinya di bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mabbunga-bunga, artinya perasaan kita begitu bergembira, begitu cinta dan rasa kasih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini menjadi satu tanda, menjadi satu hikmah yang besar kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari ini. Di dalam Al-Quran, banyak sekali ayat-ayat Al-Quran yang membicarakan tentang apa hikmah dan apa yang bisa dipetik dari kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ada satu ayat di dalam Al-Quran, cappa'na surah At-Taubah. Iya, cappa'na surah At-Taubah. Ya, nulle kapang keneng mapalai. Iya, sebagaimana tadi yang saya bacakan. Dua ayat koro, ayat 128 dan ayat 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Ya. Ayat ini diawali dengan kata laqad. Ya, laqad. Biasa dalam bahasa Arab, ye kata laqad ini terdiri dari dua kata, ellah dengan kad. Ya, jadi biasa tokki tu mengaji, kad mi badi runtu. Misalnya, "Qad aflahal mu'minun." Ya, iya ayatna Puang Allah Ta'ala nataroi dua, ella sibawa kad. Dalam bahasa Arab ini disebut dengan huruf taukid. Aga battuanna diseng huruf taukid? Yaitu bermakna penegasan, penguat. Artinya informasi yang disampaikan oleh Allah atau wahyu yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermakna penegasan, dikuatkan. Apalagi maknanya? Bisa jadi informasi itu ada yang mengingkari. Engka to dena mateppe. Maka keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia diutus menjadi seorang nabi dan rasul, tidak semuanya orang Mekah, orang kafir Mekah bahkan menolak keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu maknanya ini. Laqad ja'akum. Iya. Wita to ye laqad ja'akum ye dua ayat ye napancaji wiri i panritata. Ya, napancaji wiri i, napancaji sikkiri i. Ya. Tungke-tungke puraki massumpaja parellu, puraki massumpaja subuh, puraki massumpaja mangaribi, tabacawi ye laqad ja'akum. Dua ayat di cappa'na surah At-Taubah. Mega ladde keistimewaanna. Mega ladde keistimewaanna. Allah akan memberikan perlindungan kepada orang-orang yang senantiasa membaca laqad ja'akum. Allah juga akan memberikan rezeki, ya, kepada orang-orang yang senantiasa menzikirkan dan mendoakan ini. Ya. Bahkan kewita ri lalenna seddi kitta, engka seddi panrita, rewe'ni pammasena. Tiba-tiba dia dimimpikan oleh muridnya, dikatulu-tului di anak gurunna. Aga nitai ye anak gurunna? Nitai gurunna sementara didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah mencium sang guru, mencium dahi sang guru. Kemudian Rasulullah pergi. Sang murid kemudian bertanya, "Wahai guru, amalan apa yang begitu istimewa engkau lakukan? Amalan agaro naseng tapigau sampai-sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan penghargaan sebagai tanda bentuk rasa cinta dan kasih sayang kepada engkau?" Apa jawaban sang ulama? Sang ulama ini mengatakan, Naseng tungke-tungke puraka massumpajang parellu, baik subuh, mangaribi, loro, assara, de nengka naseng utettangngi. Bacai desengnge aya cappa'na surah At-Taubah, yareka laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iye, cappa'na surah At-Taubah. Lisuki matu, tapala-apalai narekko depa tapalai. Insya Allah engkai neddingi mabbarakka. Maga iye aya'e, aga lise'ni iye aya'e? Makkeda Puang Allah Ta'ala denre di awal, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh, sungguh telah datang seorang rasul kepada engkau dari dirimu sendiri, dari bangsamu sendiri. Apa artinya ini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memperkenalkan, melo mappissengeng, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi dan rasul yang diutus oleh Allah dari kalangan bangsa Arab sendiri. Karena nabi diutus oleh Allah dan diturunkan kepada bangsa Arab. Min anfusikum. Kenapa? Karena banyak yang menolak Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Coba saya ditai kisah sejarah lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya. Mega pabbelle. Banyak yang tidak percaya. Makkedai Muhammad, pau seddi ada-ada, nalain-lain. Nasaba magai? Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dia dikenal sejak lahir, dia adalah seorang ummi. Aga desengnge ummi? Tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Tetapi tiba-tiba dia mampu membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bacaan-bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah mengungguli dari keunggulan atau kemampuan dari bangsa Arab. Nasaba maga iyaro Ara'e, wettunna Nabitta dipaturung, jangan kita bayangkan adalah orang Arab jahiliyah, degaga naisseng. Tidak, tidak seperti itu makna dari jahiliyah. Justru bangsa Arab itu adalah bangsa yang memiliki kemampuan berbahasa yang sangat-sangat tinggi. Atau biasa diistilahkan mereka memiliki kesusastraan Arab yang sangat tinggi. Narekko mabbicarawi Ara'e, Pak, dia mampu mempengaruhi satu kaum sehingga satu kaum itu bergerak untuk melakukan peperangan. Coba bayangkan, dengan gaya bahasanya, dengan retorika bahasanya. Sehingga apa yang terjadi? Engka diasengnge Al-Walid ibnul Mughirah. Maka tosi Al-Walid ibnul Mughirah, seorang sastrawan Arab yang paling pintar. Dena gaga to paling macca diasengnge sastra Arab wettuero sangadinna diasengnge Al-Walid ibnul Mughirah. Dia pernah bertanya kepada Abu Jahal, "Wahai Abu Jahal, engka mopa naseng to macca na iya yang paling tinggi kemampuannya dalam bidang sastra?" Namo naseng ucapan-ucapan para dukun yang mengambil dari para setan, wisseng to naseng. Ya. Kenapa dia bertanya seperti ini? Karena Al-Walid ibnul Mughirah terpesona dengan bahasa Al-Quran yang dibacakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Purai diruntu iye Al-Walid ibnul Mughirah, narekko narapi wenni, lokka maccalinge di bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nasaba mangajiwi Nabitta narekko wenniwi. Pernah satu ketika dia didapatkan dan dia ditanya, "Apa yang kamu dengarkan, wahai Al-Walid ibnul Mughirah?" Aga naseng muangkalinga pole ni Nabitta? Kenapa begitu engkau terpesona dengan mendengarkan Al-Quran? Apa jawaban Al-Walid ibnul Mughirah? Wangkalinga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam nabaca aya'e, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Haza laisa min kalamil jinni wa haza laisa min kalamil ins." Ye, laisa min kalamil bashar. Iye naseng iyede, tania naseng bahasana bangsa jingnge. Tania to naseng bahasana naseng bahasa tauwe. Wisseng maneng naseng. De gaga naseng pada-padanna iye. Wa inna lahu lahalawah. Sesungguhnya bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Nabi memiliki kemanisan. Macenning iyetu akorangnge, Pak. Iye. Narekko situli bacaki akorang, Iyatu macenni pappenedditta. Makessingi pappenedditta. Wa inna alaihi latilawah, sesungguhnya Al-Quran itu juga memiliki keindahan bahasa yang tidak ada lagi taranya. Siapa yang mengaku ini adalah ucapan orang kafir yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi memiliki keunggulan, ketinggian bahasa, sehingga dia bisa menyatakan bahwa ini bukanlah syair, ini bukan puisi, ini bukan sihir. Ya, meskipun wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam napajokka agama sellengnge berurutan, beriringan dengan turunnya wahyu Al-Quran, dipabbelle manengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aja naseng mateppe, abbelle-belle tu, tukang sehere naseng iyatu. Karena tidak ada lagi kata-kata yang bisa mewakili penolakan-penolakan orang Arab. Inilah tadi hikmahnya mengapa Allah menggunakan kata laqad, sungguh, sungguh telah datang kepadamu seorang rasul, di mana rasul itu aku berikan wahyu Al-Quran untuk mengungguli keberadaan orang-orang Arab yang mengatakan dirinya juga memiliki bahasa yang sangat tinggi, tetapi mereka dikalahkan. Inilah makna mukjizat, Pak. Ya, aga daseng mukjizat? Mengalahkan. Jadi tungke-tungke Nabi engka maneng mukjizatna. Mukjizatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang paling tinggi adalah Al-Quran, dan salah satunya adalah mengalahkan para sastrawan-sastrawan Arab, dan mereka mengakui kelemahannya, salah satunya adalah Al-Walid ibnul Mughirah. Coba seddita Nabi laingnge, Nabi Ibrahim, aga tosi umma'na, kepandaiannya umatnya tukang sihir. Maka Nabi Musa salah satu mukjizatnya diberikan tongkat. Ciceba nappia tongka'na Nabi Musa, tappa nanre maneng tongka-tongka ula'na, passehere'na Firaun. Ciceba bawang nakeddung tongka'na Nabi Musa, air laut yang tadinya begitu deras airnya, kemudian dia terbelah, dan itu semuanya adalah izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Soleh, aga tosi umma'na, macca makkebbu patung. Iyaro narekko makkebbui patung, pappada dita aslinna. Tetapi Nabi Soleh diberikan mukjizat oleh Allah. Macca to makkebbu patung, tetapi patungnya menjadi hidup dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, setiap nabi dan rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki keunggulan-keunggulan. Inilah keunggulan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukjizat terbesarnya. Dan mengapa Nabi diingkari? Salah satunya karena dia membawa Al-Quran, di mana Al-Quran ini mengungguli kebahasaan. Apa pesan yang ingin kita petik dari hikmah maulid ini? Ye akorangnge mukjizat Nabi sampai yaumul qiyamah. Ye. Mukjizat nabi-nabi yang lain hancur, Pak. Selesai. Labe'i Nabi Musa, selesai to tongka'na. Labe'i Nabi Isa, labe' toi, de'na gaga. Tidak ada yang tersisa. Tetapi mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari ini kita pegang. Dan inilah salah satu keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi naseng ummakku makkatenning di akorangnge, lan tadillu abada, kamu tidak akan sia-sia, kamu tidak akan tersesat, kamu akan bahagia di dunia dan lebih-lebih kebahagiaan di akhirat. Atinuluki mangaji, Pak. Mangkalingaka paccarama di masijikku wenni riolo. Ya, mammuli toka di cedde bolaku di masijikku. Iya, iyaro paccarama imam. Lo gare napakawingi koro di kamponna. Ko tu kamponna, tenna di Tallumai. Iya. Lo napakawingi. Ternyata loni kawing biasana mangaji dolo. Dipanre temme. Astagfirullah, makkeda Pak Imam, degaga naseng akoranna. Larini kasi anrinna, lokkeng mala korang di bali bolana. Bali bolana de to gaga akoranna. Lari si anrinna gare, iye, lari lokka di masiji e. Lettu di masiji e, nasaba mapperi-periwi, aga natiwi lisu lettu di bola e. Surah Yasin. Tenna akorang. Elliki akorang, narekko de gaga akoratta. Elliki akorang. Namo siaga ellinna itu akorangnge. Itu adalah mukjizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada keberkahan. Iya. Tentu lebih berberkah lagi narekko tabacai madeceng. Aga nasengnge Nabitta, "Nawwiru manazilakum bis salati wa qiraatil Qur'an." Tajangi bolata nasaba baca akoratta nennia sumpajang-sumpajang sunnata. Ero? Jadi tu bola namo maga esuana lampunna, narekko degaga nengka tau mangaji ri lalenna, mapettang iya tu bola tu. Mapettang. Namo maga gellona bolana. Nekke sebaliknya, namo maga konja'na bolana, nekke nasirekko engka ri lalenna to situli massumpajang nennia mangaji, insya Allah rumah itu akan penuh dengan keberkahan. Yakin ki? Akkatenniki ri Akorangnge, kita belajar dari Al-Quran. Inilah yang pertama, Nabitta sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan salah satu mukjizatnya yang diberikan dan menjadi pedoman bagi kita sampai hari ini, sampai yaumul qiyamah, adalah keberadaan Al-Quran. Ya. Kaum muslimin dan muslimah jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ayat yang berikutnya, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Aga artina azizun? Matane'i. Matane'i ro pappeneddinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mite penderitaanna umma'na iya makkaccuerie di Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka 3 taung Nabitta maddakwah secara sembunyi-sembunyi. Ya, iga bawang nadakwai supaya tama selleng, keluargana, sappusenna, ammurena, sahabat-sahabatna. Nanti setelah turun ayat, diperintahkan oleh Nabi, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkoammengngi Nabitta berdakwah secara terang-terang. "Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil jahilin." Sekarang sudah saatnya, Muhammad, engkau harus berpaling dari orang-orang jahiliyah. Sudah saatnya untuk menyampaikan dakwah, mengajak orang untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Nabitta sallallahu alaihi wasallam napajokka agama sellengnge, de namanyameng. Berat perasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam mite penderitaanna umma sellengnge. Kenapa? Karena mereka selalu diganggu orang Arab Quraisy, orang kafir Quraisy, orang kafir Mekah tidak menginginkan orang meninggalkan agama berhala. Aga agamana? He, to Mekah e. Mabbu berhala, mabbu patung, nainappa nadigattu di Ka'bah e. Mattulili Ka'bah e. Maratu di Ka'bah e. Disompa. Tennia Puang Allahu Ta'ala nasompa. Bahkan ada yang saya temukan, makkeda anu nakebbu puanna sompa karoma. Iyaro ko malupu, nanre si puanna. Iyaro. Inilah yang disebut dengan jahiliyah. Dan inilah juga menjadi inti dari diutusnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul, dan kita memperingati Maulid agar supaya kita selalu mengenang apa perjuangannya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang lain kecuali ajakan untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Namo magaki makkuli-makkuli si tungke-tungke tau mammaulu-mammaulu. Tetapi kita masih ada kepercayaan-kepercayaan toriolota. Tasalani iyatu. Hene gaga iyatu. Ye. Simata-mata engka palakki dalle, semata-mata semuanya, ya, semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Degaga. Kita ini dari mana sebenarnya ini? Pole tega ki we ye? Iya. Dan kita mau ke mana? Tega ki lollokka? Siapa kita ini? Itulah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa kita ini adalah hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De upancajiwi jingnge nennia tauwe sangadinna supaya massompai lao ri Puang Allahu Ta'ala. De gaga nedding konromai disompa sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Tapabarui, tungke-tungke mammauliki diperbaharui keyakinatta hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Ya, perbaharuilah terus keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kalimat la ilaha illallah. Magi melo dipabarui? Nasaba iyaro diasengnge teppe, Pak. Idi rupa tauwe teppe'ta, aga nasengnge panritata, yazidu wa yanqus. Kadang bertambah, kadang to makkurang. Bertambah, berkurang, bertambah, berkurang. Maka tosi teppe'na nabie, iyaro teppe'na nabie, yazidu wa yazidu. Situli mattambah mi mattambah. Dicoba, dicoba, dalappa coba, dalappa coba. Magana cobana Nabi Ayub. Tidak ada satupun yang tidak dimakan ulat di seluruh tubuhnya. Ya, kecuali hatinya. Tetapi dia keluar dari ujian dan cobaan itu. Tidak ada sakit yang sama. Tetapi dia sakit, dia diuji, tetap dalam keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya matti narekko engka matti ri esso ri munri makkeda, "Eh, magi de' mu beribadah lao ri iya?" "Eh, malasaka." Maga memang lasamu. Tega maloppo lasana daripada Nabi Ayub? Ye. Kita akan ditanya, "Eh, magi de' massumpajang?" "Awe, sibuka jama waramparakku." Liwa ega waramparakku. Tega sugi ko Nabi Sulaiman? Maga nasugina Nabi Sulaiman? Nekke Nabi Sulaiman tetap menjadi seorang nabi, tetap dia menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditanya manekki matti ri munri, Pak. Kenapa kita meninggalkan sholat? Magi tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini tadi, iga we idi iye, mau ke mana kita? Kita pasti akan datang menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya desengnge lino, Pak, anu cinampe mi wi, cedde mi. Nappa mo seddi iya massikola ka di SMA, di Aliyah. Macuana makkokko, engka anakku. Coba kita hitung-hitung. We, nappa mo seddi wita anakku pura botting, we, engka nappoku. Oh, lato-lato ni itu. Engka nappo, napa mancaji lato ni. Tidak terasa waktu ini. 10 tahun, 20 tahun yang lalu, rasanya masih kita ingat. Dangerang mopa ro. We, to mopi mana topi, biasa tomatoatta, dangerang mana tomatoatta. Sekarang mereka sudah tidak ada. Sekarang kita lagi yang menjadi orang tua. Ya, kita mau ke mana ini? Tidak ada tempat pelabuhan kita kecuali kita mengikuti takdir dan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ini adalah salah satu tahapan di antara tahapan-tahapan perjalanan kita sampai yaumul akhirah. Iya. Itulah sebabnya wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam napajokkai agama sellengnge, begitu susahnya sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa frustasi. Wah, itu nasaleka Puang Allah Ta'ala, nariwa pale ressa e. Turunlah surah Wadduha. Wadduha, wal laili iza saja, demi waktu duha, wal laili iza saja, dan demi waktu malam apabila dia sunyi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Eh Muhammad, de nabenciko Puammu. De to nasalaiki. Ma wadda'aka, de nasalaiko tu. Magai, nasaba begitu beratnya penderitaan ini menjalankan dakwah desengnge mere-mere tauwe desengnge mateppe lo ri Puang Allahu Ta'ala. Iya, coba. Coba saya tita Nabi Nuh. Engka makkeda lebbi 300 taung maccerama, maddakwah Nabi Nuh. Nasiaga bawang to mateppe, Pak. Iya bawang menre di kappala'na. Mala dicawe-cawe, we, manengka Nuh naseng makkebbuku kappala di ase'na buluwe. Tegi naseng lommonang. Iya. Degaga mateppe dicawe-cawe mana di kapere'e. Anaknya sendiri. Anakna sendiri Nabi Nuh, desengnge Kan'an. De to na mateppe lo ri Puang Allahu Ta'ala. Igaro ba mateppe? Iya bawang mecce ri agamana Nabi Nuh, iya bawang ro mecce menre di kappala ede. Iya. Napagana Nabi Nuh? Nakka jarinna lo ri Puang Allahu Ta'ala. Ya Rabbi, awe 100 taunni kasi puraka berdakwah, mengajak untuk beriman kepada Allah. Siaga bawang mateppe, "Ya Rabbi, la tazar alal ardi minal kafirina dayyara." Aja memang namutarongaka to kafir ede se'na lino. Paccappu manengngi, matikanlah semua. Coba bayangkan Nabi Nuh. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meskipun dengan penuh penderitaan, biasa dielle Nabitta to jangeng, biasa dipakkaluri massumpajangi Nabitta, dipakkaluri kasina uli bembe. Menangis ini keluarganya melihat Rasulullah. Nabi pergi berdakwah di Taif, justru parempe batu naruntu, maddara-dara lettu ri ajena. Malaikat pun turun, messiba buana mita Nabitta, "Eh Muhammad, elo donna nasoro ri Puang Allahu Ta'ala, taliwa-liwa ni naseng." Justru Nabitta nakkai jarinna, "Arju ayyukhrijallahu min aslabihim may ya'budullah la syarika lahu." Justru saya berdoa kepada Allah, dan rekko dena mateppe bapakna, ambo'na, lato'na, anak-anakna pa matu mateppe lo ri Puang Allahu Ta'ala. Begitu luhurnya akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah mengapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan predikat oleh Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar memiliki akhlak yang sangat mulia. Iyaro. Azizun alaihi ma anittum. Yang ketiga, makkedasi Puang Allah Ta'ala, harisun alaikum. Melo manengngi naitaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam beriman dan mateppe'ki, salama'ki. Coba bayangkan. Jadi kita memperingati Maulid ini juga salah satu bentuk jawaban dari cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ure seddi wettu jokka-jokkai Umar sibawa Nabitta, tappa Nabitta nakkatenning meni jarinna Umar. Nakkatenninna jarinna Umar, Umar bin Khattab langsung makkeda, "La anta ahabbu ilayya ya Rasulullah. Engkaulah seorang yang paling aku cintai kecuali dari diriku sendiri." Makanya Nabitta de naseng. Namun nasapula di alemu, engkau harus mendahulukan cintamu segalanya kepadaku. Coba bayangkan. Jadi kecintaan kita itu mengapa kita harus pasrahkan sepenuhnya kepada Rasulullah? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu besar cintanya kepada kita, memohonkan keselamatan, menginginkan keselamatan kita semua. Salamaki di lino, salama toki matti ri ahera. Allah akan memberikan izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, diberikan kesempatan untuk berdoa kepada Allah untuk memberikan syafaat kepada umatnya, ya, agar supaya kita masuk ke dalam surga. Ya, begitu besarnya cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, engka sewa wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam mangajiwi. Ya, aga nabaca, iyaro cappa'na surah Al-Maidah. Ya, cappa-cappa, ye. Cappa'na denre surah At-Taubah, ye, cappa'na si surah Al-Maidah. Ya, hampir satu halaman di situ. Aga nabaca Nabitta sallallahu alaihi wasallam cappa'na surah Al-Maidah ro, lettu'i koro diawa paddoangenna Nabi Isa. Tappa teriwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ye terinna Nabitta, dengkalinga lettu di langi'e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, turun ke Muhammad." Kenapa dia menangis saat membaca Al-Quran, cappa'na surah At-Taubah? Maka Jibril kemudian bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Muhammad, mengapa engkau menangis? Mana semuteri?" Terika nasaba iya cappa'na surah At-Taubah, iga nasa iya nabicara Puang Allah Ta'ala, iya nabicara Puang Allah Ta'ala, iyanaritu makkada adai Puang Allah Ta'ala berdialog dengan Nabi Isa. Aga napokoro Puang Allah Ta'ala, "Eh Isa, muaseng gere alemu anak Puang, musettu naseng indo'mu Puang, apa ko memang ro naseng?" Apa kata Nabi Isa? "Ya, tidak mungkin ya Allah, saya menyatakan maha suci Engkau ya Allah. Tidak mungkin saya menyatakan sesuatu yang tidak pantas aku ucapkan, dan kalaupun aku ucapkan, pasti naseng taissengi." Aga naseng upau? Maka pale naseng muteri, terika naseng, nasaba di akhir ini, di bagian terakhir, cappa'na surah Al-Maidah, makkeda Nabi Musa, "Wa in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Eh Puang, ko mappakkitu naseng ummakku, idi bawang. Narekko melokki calla, tacalla bawanni, idi mato punna. Fa innahum ibaduka. Wa in taghfir lahum, narekko madosa memangngi ummakku, narekko madosa ummakku, wa in taghfir lahum, nameloki maddampengangngi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Majeppunna idi Puang, maha perkasa, maha kuasa. Degaga nedding tutu, tidak ada yang bisa menghalangi. Narekko meloki calla, tacalla bawanni, aga battuanna iye. Narekko dipabbasa Ugi, napasurungi Puang Allah Ta'ala Nabi Isa. Napasurungi, isa napasurungi. Iye, idi bapa, loki calla-calla bawanni. Loki maddampengeng, taddampengangngi, idi mato punna. Kenapa engkau menangis? Terika naseng, iya naseng, de umelo mappakkoro sibawa pappada paddoangenna Nabi Isa. Tetapi justru saya ingin membela umatku. Meloka naseng millau doang lao ri Puang Allahu Ta'ala sarekkoammengngi. Narekko engka dosana ummakku, daddampengengngi lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ada satu hadis yang pernah mungkin kita dengarkan, iyaro umma'na Nabi Muhammad, narekko pura moi napuada kalimat la ilaha illallah, kelaleng atinna nekke mega dosana, dibissai matti di ranaka, nainappa nadipessu mato, tama ri lalenna suruga, nassabari pura mo napuada, ciceng, kalimat la ilaha illallah. Ero, seddi keunggulan dan keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya. Dan sekali lagi, engkaki mammauli, engkaki mammiraje, engkaki massalawa lo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka itu salah satu tanda membalas cinta besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Assalawaki itu sebagai tanda balasan, Pak. Iya. Aga nasengnge Nabitta, engka tu naseng ummakku masekke. Engka naseng ummakku masekke. Maga tu masekke e biasana? Mabelai pole ri Puang Allahu Ta'ala, mabelai lo ri padanna rupa tau nasaba masekke. Degaga pujiwi. Iya. Masekke. Aga tosi masekke e, qaribun minan nar, macawei pole di ranaka. Nasengnge Nabitta. Tapi iga nasengnge masekke Nabitta koe? Tanna to yeti denre dena tiwi male. To talu mae tanna to, atau iya mabiccu malena, tannia to. Iga pale naseng masekke Nabitta, "Al-bakhilu min ummati," na iya to masekke pole ri ummakku, "iza zukirtu indahu falam yusalli alayya." Narekko riteppu-teppu yasekku ri sesena, de maneng engka nassalawa lo ri iya. Tidak pernah bersalawat. Ini orang kikir. Ayyu adwa'in adwa'u minal bakhil. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, penyakit yang paling mematikan, kata Rasulullah, adalah sifat kikir. Gitu. Jadi tiwi simbol male ini, Pak. Ya, simbol male tiwi to talumai denre tiwi male dengan niat ingin menghadiahkan kepada saudara-saudara muslimnya. Itu adalah salah satu pertanda kedermawanan orang-orang talumai di sini, alhamdulillah. Depa dibacangangi denre Al-Fatihah, Pak. Seharusnya dibacakan dulu Fatihah. Pabberena jamaah Masjid Nurul Amin Talumai. Kita bacakan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pabbereta yessoe menjadi keberkahan. Ya, dan menjadi rasa tanda rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hazihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kaum muslimin dan muslimah jamaah maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir nasengnge Puang Allah taala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin." Melo ladde'i mateppe manekki lo ri Puang Allah taala. Yang terakhir nasengnge Puang Allah taala, na iyatu Nabitta, "Bil mu'minina raufur rahim." Bersama dengan orang-orang mukmin memiliki sifat rauf dan rahim. Coba bayangkan. Iye kalimat raufur rahim, Pak, ri lalenna akorangnge narekko tabilangngi, wekka 11 nateppu Puang Allahu Ta'ala desengnge raufur rahim. Igaro sipa'na Puang Allahu Ta'ala wekka 10. Nekke seddi raufur rahim yang ditempatkan di surah At-Taubah, dilekatkan atau disifatkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agaro battuanna? Begitu agungnya Rasulullah, begitu tingginya rasa kasih sayang, rauf dan rahim. Iya desengnge bahasa Arab, Pak, iya rauf berasal dari kata ra'fah. Aga desengnge ra'fah, rauf? Iyaro pammasena Puang Allahu Ta'ala melebihi dari parillauta. Nulle milloki, "Ya Allah, berikanlah aku satu mobil." Dua nalakki Puang Allahu Ta'ala. Padahal kebutuhatta ceddimi. Iyaro desengnge rauf. Loka minung wae sikaca. Na ternyata dalakki dua kaca, tellu kaca. Berarti itu rauf. Artinya pabberena ro Puang Allahu Ta'ala melampaui dari apa yang kita butuhkan. Itulah sifat raufnya Allah. Sedangkan rahim, ya, rahim adalah sifat kasih sayang Allah diberikan kepada hambanya sesuai dengan kebutuhannya. Aga kebutuhatta? Ya Allah, de pun sepura kasi mabbuine. Meloka mabbuine, nomo ceddi mo. Ceddi tengnga dialangi de, genne dua. Iro rahim asenna ro. Tapi ko genne i ceddi ni lo na genne dua, asenna rauf. Kasih sayang Allah melebihi dari permintaan kita, kebutuhan kita, itu Rauf. Tetapi kalau pas-pas, ya, ini Allah Maha Rahim, Allah Maha Rahman kepada seluruh hamba-hambanya. Tidak ada yang terkecualikan. Engka mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, dena mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, dia kafir. Dalam mana pappinyameng di Puang Allah Ta'ala. Semuanya diberikan Rahman, semuanya diberikan Rahim. Mengapa diberikan Rahim? Nah, dena mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, dalam memang ni di lino. Ko naseng mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, na dena magello, ditaro-tarongangi di Puang Allah Ta'ala, matti ri esso ri munri. Ya, jadi Allah Maha Adil. Tidak ada yang bisa menuntut Allah di hari kemudian nanti, karena keadilan Allah berupa rahmat, anugerahnya, semuanya telah diberikan kepada seluruh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, inilah sifat Rahman, sifat Rauf Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, terakhir, ya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka seddi kebiasaanna, iyanaritu massidekka. Ya, mateni Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pangulutta Abu Bakar lokka di anakna, "Hei Aisyah, istri Rasulullah, reweni naseng pammasena Nabitta, loka naseng makkutana, engka mopa ga sunna'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de nengka upigoi? Nasimecceka matteru-teru di Nabitta, sapa tau naseng engka mopa, de upigoi, pedakka naseng. Sampaikanlah kepadaku jika masih ada sunnah Rasulullah yang belum pernah saya lakukan." Makkeda Aisyah, engka naseng seddi, ambo'ku, wahai bapakku, ada satu sunnah Rasulullah yang tidak engkau lakukan. Agaro naseng, tungke-tungke pura massempajang subuh Nabitta, tama di bolae, nainappa nammala karoma, yarega anre-anre laingnge, nainappa nalokka massidekka, koro naseng di wirinna pasae di Madinah. Engka naseng koro to Yahudi nasidekkai anre esso-esso, lettu mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yapiro naseng de nengka tapigoi. Makkedai Abu Bakar, mappamula naseng baja Sayyidina Abu Bakar, pangulutta Abu Bakar makkeda, mappamula naseng baja, upigoni naseng iyatu sunna'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Disingkat kisahnya, lokkani Abu Bakar sidekkai ro to utae, orang Yahudi lagi buta. Ya, nasidekkaini nalanni nanre, tappa mette iro Yahudi butae makkeda, "He, pasti naseng tennia idi, iya esso-esso engka tiwiraka nanre koe." Makkeda pangulutta Abu Bakar, "Mamissengi naseng na utako?" "Wisseng naseng de nappakko naseng ampena. Tidak begini adatnya. De naseng nappakko, iyaro naseng to tiwiraka naseng anre esso saliwa naseng lebbi." Ya, etteriwi Abu Bakar di olona, iye, to Yahudie. Makkeda ro Yahudi, "Mana naseng muteri?" "Etterika naseng, nasaba iyatu naseng sittiwiraki anre esso-esso deni gaga. Erreweni pammasena lao ri Puang Allahu Ta'ala." Oh, makkutani ro Yahudi, "Iga we naseng ro sittiraka tuttu?" Jadi Nabitta ettiwirangngi anre, de nengka nappissengangngi alena, makkeda yang datang adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipadanni di pangulutta Abu Bakar bahwa orang yang datang kepada engkau setiap hari marakki tu nanre, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gilingi alena teri, etteriwi ro Yahudie, makkedasi pangulutta Abu Bakar, "Maga tosi naseng muteri?" "Etterika naseng, nasaba de wissengngi makkeda ro pole tiwiraka anre, iyanaritu Nabitta Muhammad. Na tungke-tungke naseng puraka napanre, aga naseng upau, aja muaddekkeri ro Muhammad, tojangeng. Aja muceri ro agamane iro i Muhammad ro." Nasaba orang Yahudi, de naitai. Aja semua dekkeri nase, awe alena pale, na de nengka naseng naparotes ka. Ya. Akhirnya apa yang terjadi? Orang Yahudi buta tadi ini kemudian mengucapkan dua kalimat syahadat kepada, di hadapan Abu Bakar As-Siddiq, dia masuk Islam. Ini salah satu bentuk daripada keindahan akhlak, etika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya kepada orang-orang mukmin, tetapi justru juga kepada orang-orang non-mukmin atau orang-orang yang tidak beriman. Dan di situlah letak keindahan ajaran agama kita. Kita peduli terhadap sesama tanpa melihat latar belakang agama. Dan itulah yang telah dipraktekkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Raufur Rahim. Nabi memiliki sifat kasih sayang yang luar biasa, ya. Sehingga inilah yang menjadi kunci kesuksesan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang lain kecuali karena akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu mulia. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Terakhir, cappa'na denre aya'e, "Fa in tawallau," eh Muhammad, naseng de'na gaga lo maengkalinga ko naseng, "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Katakan Muhammad, cukuplah Allah bagiku yang menjagaku dan hanya kepada Allah semata. De'gaga puang risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala dan aku berserah diri kepada Allah. Wa huwa rabbul arsyil azim. Dan sesungguhnya Allah adalah pemilik arasy yang agung. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa ilaihi qasdus sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.